Yang generasi pertama juga simple banget unboxingnya. Kalau misalkan kalian tanpa harus ngomong ke audience dan segala, harusnya unboxing experience-nya cepet banget. What is up guys, and if you're welcome back to yet another video. Halo semuanya, kembali lagi di channelku. Kemarin kita udah nge-unbox 2 speaker, 3 sih sebenarnya, tapi yang satu pinjaman. Yang satu adalah ini, Saku Mini Y6, speaker 89.000 yang cukup bagus. Lalu ada Once Angle 3, JBL Go yang edisi pertama, itu juga udah kita unbox juga di sini. Itu ngeri sih untuk harganya dan untuk kualitasnya yang dia berikan. Build quality wise in general itu oke banget. Kalau kalian mau lihat unboxing and reviewnya bisa langsung ke anotasi di sini. Itu kita udah compare juga. Kalau mau lihat unboxingnya Once Angle 3 juga di sini, silahkan cek langsung. Oke, tanpa babi bu kita langsung, udah babi bu sih sebenarnya. Kita unbox aja ya. Itu dia. Ini aku dapetnya yang Mint Color Edition. Oke, langsung kita unbox. Voila, speakernya langsung di depan. Oke, dia nggak ada layers lagi teman-teman. Kalau kemarin kan kayak ada layers-layersnya gitu, ada plastik lagi di depan gini, di belakang malah kalau itu kan. Ini langsung speakernya di depan tuh. Oke, kita taruh dulu sini speakernya. Di dalam sini ada, yang paling penting adalah kabelnya, USB cable, micro USB to USB, sama di dalam sini ada ya user guide manualnya lah ya, yang kita nggak perlu baca karena basic lah ya. Bluetooth speaker itu penggunaannya, kamu nyalain and so on and so forth. Oke, gitu. This is your main event. It's equivalent to the palm of my hands. So, palmable banget. Feel-nya dibandingin yang pertama dia kayaknya lebih premium ya. Harganya juga premium, jadi ya nggak kaget ya. Tapi placement buttons-nya kurang lebih mirip. Di atas ada power on and off, ada Bluetooth button, volume up and down, dan play pause. I'm guessing that's play pause. Kurang lebih mirip-mirip ya. Di samping ada, kalau dibuka flapnya ada micro USB sama 3.5 mm headphone jack. Seperti biasa, mirip banget sama yang dulu kalau untuk port placement dan button placementnya. Di depan ada speaker grills dan logo JBL gitu. Di belakang juga ada logonya JBL yang agak masuk ke dalam gitu. Soft touch material belakangnya, sininya juga soft touch material, ininya rubber, depan speaker grills gitu. Warnanya asik banget sih. Aku seneng dengan warna dari JBL ini. Tuh, thumbnail dulu tuh, set. Thumbnail. Setauku yang pertama itu ada tempat untuk gantung. Ini kok nggak ada ya? Or am I missing something? Gitu. First impression color mintnya asik banget sih. Kita compare sama Saku Mini. Weight wise beratan JBL ya, jelas ya. Weight wise beratan JBL, tapi kalau gede lebih gedean ini. Sama juga halnya dengan ini tuh. Wah, ini sih speaker idaman untuk travelers banget sih, on the go people banget sih. Oh. Speakernya langsung ke detect, langsung kita pencet aja. Oke, sekarang kita langsung cek sound quality-nya aja ya teman-teman. Kita cek sound quality-nya dan kita compare dengan beberapa speaker yang aku punya lying around here. Oke, so let's go. Seperti apakah yang kan datang, seperti apakah membagi beneran.
begitu pecah kau angkat gas panas dada jadi kita titik kau merapat di muka rakyat senyum sapu kau first pertama jangan lama-lama masa tak suka hama-hama boleh halabah mana yang kau bawa padat lantai dan sana tertawa bikin panas hari ada nona minta tema siangkan malam ini dan sampai teman kau lemah sambil bandar oke terus putar oke goyang enak bikin kacau dapat oke keper rapat nona orang goyang jangan kasih lepas satu tak pesta dan putar ada pesta bias bareng kalau kami buat kau tak kunjung siapa kau mau goyang jadi jangan buat terlalu jarindu goyang jangan pakai urat debut tetap naik. And we're back. Jadi setelah dengerin beberapa lagu di JBL Go 2, sedikit disappointed karena mungkin aku lebih fokus ke harganya ya, yang di kisaran 600.000. 100%-nya itu nggak se-loud yang ini, clarity-nya juga nggak se-loud yang ini, nggak se-loud On's Angle 3 gitu. Tapi mengingat bahwa dia punya dual drivers dan ada subwoofer di bawah, sedangkan JBL itu drivernya cuma satu, ya kelemahannya di situ sih ya. Dia drivernya cuma satu, tapi misalkan if I take this out of the equation dan aku cuma membeli ini dan nge-compare-nya dengan yang generasi ke-1, there are some improvements. Kalau dari segi suara sebenarnya sedikit, nggak terlalu kelihatan, mungkin lebih clear here and there, tapi mungkin nanti kita lebih lanjutnya kita compare di full reviewnya ya. Dan aku sadari juga bahwa JBL 1 dia menang brand, 2 dia menang kecil. Ini compact banget teman-teman. I put this in my bag, take it out, put it on, put it somewhere safe atau somewhere that's reachable, yang bisa nyakup like it can cover the whole room. Packagingnya simple banget kan ya. It's pocketable as well gitu kan, bisa masuk kantong. Sedangkan kalau kamu ngambil yang ini ya it's still small tapi nggak se-versatile yang ini gitu. But you sacrifice sound quality gitu. Kalau misalkan kalian bandingin apples to oranges atau gimana gitu lah. Tapi kalau misalkan kalian cuman kepengen something to take with you on the go, kalian mobile banget, tapi di masa pandemi gini ya jangan kemana-mana juga ya. Stay at home people. But setelah pandemi ini selesai, kalian mau pesta, mau apa segala macam, this is a really good option. If you wanna go cheaper, then go with the first one. Yang pertama itu 265.000, sedangkan yang ini dia retailnya kalau yang dari JBL official dia 600 ribuan, tapi kalau kalian mau nyoba cari yang lain, you can find it around 400 ribuan, 300 ribu, menuju 400 ribu lah. But I suggest you buy the official one because it's guaranteed. And that's it for the sound test and unboxing. Jadi mungkin untuk sementara verdictku, I like the colors, I like the build quality. Secara kualitas suara dia oke untuk size-nya, tapi I still prefer this. Tapi itu lagi sih tadi sih. That's an unfair comparison. Kalau misalkan aku cuman punya ini dan ini aku bawa on the go, sound quality-nya udah sangat cukup untuk speaker yang se-portable ini. Dibandingkan dengan speaker yang 89.000 ini, dia lebih kecil teman-teman. Tuh, bisa nutup speakernya tuh. Kecil. Oke, that is all for today. Jika kalian ngerasa video ini enjoyable untuk ditonton dan kalian pengen ngeliat konten-konten yang seperti ini juga, silahkan subscribe karena aku mengcover gameplay, teknologi, reviews, unboxing, and so on and so forth. Okay guys, thank you for watching and I'll see you guys next time, maybe next week. Have a good day! Bisa diputar kayaknya. Wih, bisa nggak sih? Wih, oke nggak bisa. Mungkin kelemahannya kalau yang ini, dia diginiin jatuh. Tuh, kan. Pup, jatuh. Kalau ini kan, aku di pinggir kolam renang nih. X-angle. Nah, nggak apa-apa. Ini, aduh, nyemplung.